Buenos días todos. Ekj well oppstonen. Daut es een niea Dach, waut Gott jemoakt haft, woa wie Gott lowen un priesen. Greatest day in history. Death is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. Empty cross, empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. When I stand in that place, free at last, meeting face to face, I am yours, Jesus, you are mine. And the joy comes in peace. Earthly pain finally will cease. Celebrate, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. Oh, what a glorious day. What a glorious way that you have saved me. Oh, what a glorious way. What a glorious day. Hey, oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am changed. Halleluja, wie wellen Gott een Applaus jäwen, waut vondoag daut wia, woo hee sien Läwen jäwen deed, soo daut ekj un du kunnen läwen. Amen. Welkom vondoag zemorjes, daut jie sent rutjekomen, daut du vondoag zemorjes aun disen Gottesdeenst deelnämen deist, moak dän wieetvolla. Un jieda eena, waut deenen deit, waut jebät haft vondoag zemorjes, välmol dankscheen doafäa, daut du hia best. Un ons Velangen es, daut du woascht jesäajent woaren vondoag zemorjes. Hia en Gott sien Hus. Psalm sajcht et: "Komt un schmakjt un proowt junt selfst, woo goot de Herr es." Dan sajcht et, dee waut am woaren forchten, waut am woaren sieekjen, woat et aun nuscht Goodet fälen. Mie es et emma interessaunt, wan de Bibel ons Dinja vespräakjt, daut woo goot Gott es, daut es jeweenlich emma een Dinkj ver däm, waut wie ieescht motten doonen, daut daut passieren deit. Daut sajcht, wie motten am ferchtich sennen, wie motten am sieekjen. Dan woat ons daut aun nuscht fälen. Meist aule Vespräakjungen, dee komen nich von selfst. Doa mott wie ons Poat to doonen. Mien Velangen es, daut jie vondoag jun Poat woaren to doonen, daut jie woaren kjennen jesäajent woaren vondoag zemorjes, un daut Gott woat aule Ea kjrieen vondoag zemorjes. Eene Bekauntmoakunk dise Wäakj es Frueskonferenz, Friedach Klock 2. Soo, komt rut, Frues. Mana unjastett ent. Wie woaren nich aunfodren fa nenkomen, woaren een bät oppvehäwen. Soo, unjastett ent uk met daut. Wan jie nich weeten, woo väl ea woat, daut bloos een Checkblatt unjaschriewen un jeft dee daut met. Wie woaren ons met daut weeten, daut woat uk nich Trubbel sennen met daut. Soo, wie woaren ent unjastetten doamet. Doa wia dis Leiw em Woolt, hee deed aule Tieren toopkjrieen, von ons, aule Tieren waut et jeef em Woolt, toom ne Meeting. Soo, dise Tieren sent dan aula toop, un kjemt dis Leiw doa han, haft sikj een brand niee Sportkoa jekoft, kjemt hee doa han, steit et. Sajcht hee, hey, eena bekaunt moaken, sajcht hee, von june Tieren, waut daut gaunz äakjlichste sitt, dee saul dise Koa von nu wieda jieda Dach reinwauschen. Un dan jeit hee doa fuat. Tieren, dee hucken doa, fangen sikj aun, sikj auntokjikjen. Weet nich, nä, aules stell. Eemol sajcht hee hia opp, hey, soon langen schmocken Hauls aus ekj hab, ekj meen, soont haft nich irjent een Tia. Ekj sie vesecha nich de äakjlichste, hee jeit doa wieda. Boolt kjemt noch een Tia. De Zebra sajcht mie, daut kjemt soon schmocka Stiet aus ekj hab, soont haft nich irjentwäa. Dee jeit doa wieda. De Väajel äare Fadren, jieda Tia haft siene Uasoak, wuarom see soo schmock loopen, gonen wieda. Bliewen bloos noch de Krokodil un de Pau. Stonen see doa, kjikjen sikj om sikj toop. Eena dän aundren. Eemol sajcht de Krokodil, weetst waut, wie woaren ons nich to Schaund moaken. Ekj woa dee aufwauschen, du kaust dee aufdrieejen. Alright, hey. Wie woaren noch bäden. Gott, ekj dank die vondoag zemorjes, daut du hia best. Gott, ekj dank die, daut du een Gott best, waut deit Dinja nie moaken. Ekj dank die, Gott, daut du een Gott best, waut Troost jäwen deit, Fräd. Vondoag zemorjes bäd ekj, Herr, daut du wurscht Fräd schenkjen, Herr. Fa Famieljes, waut die bedürftich sent, besondasch. Herr, ekj bäd, daut diene Jäajenwoat un diene Salbunk wudd rauf komen. Herr, daut du wurscht ons omfoten vondoag zemorjes. Un daut wie ons wudden loten omfoten von die. Herr, daut wie wudden diene Leew erfoaren. Un diene Jnod schmakjen vondoag zemorjes. Dien Wuat sajcht, daut es jieda Dach von nie. Herr, wie wudden een Schrett noda no die komen vondoag zemorjes. Un dan kjemst du un säajenst daut, un dan kjemst du een Schrett noch noda no ons. Herr, wie häwen dienen Nomen huach vondoag. Dee es äwa aule Nomes, dän traft aule Ea, dän traft aule Aunerkjanunk. Wäajen waut du fa ons jedonen hast, Herr. Amen. Von Hoaten aunbäden. Von Hoaten. Wan daut nich von Hoaten deit, dan es daut nich bloos Wieed, waut wie sinjen, dan es daut eene besondre Jemeenschoft tweschen ons un Gott. Despierta mi corazón, Señor, despiértame hoy. Con mi canción despertaré al amanecer. Eres rey de mi corazón, que tu gloria brille en mí. Exaltado sea el Señor, te adoraré. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, llena mi corazón. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, dame tu dulce amor. Despierta mi corazón, Señor, despiértame hoy. Con mi canción despertaré al amanecer. Eres rey de mi corazón, que tu gloria brille en mí. Exaltado sea el Señor, te adoraré. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, llena mi corazón. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, dame tu dulce amor. Sopla vida, sopla aliento de vida, sopla vida, sopla aliento de vida, sopla vida, sopla aliento de vida, sopla vida, sopla aliento de vida. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, llena mi corazón. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, dame tu dulce amor. Ven y sopla en mí, ven y sopla en mí, Espíritu de Dios, llena mi corazón. Jesus, wie danken die vondoag zemorjes, daut du hia best, fa diene Jäajenwoat. Du sajchst en dien Wuat, du hast noch nich wua ne Städ opp dise Ieed, wua diene Jäajenwoat nich es. Wie weeten daut, Herr, wan wie nich en Jemeenschoft sent met die, dan kaun daut sennen, daut nich en onse Hoaten es, oba du best hia, Herr Jesus, vondoag. Ekj dank die doafäa. Ekj froag, aus du woascht met dienen Jeist ons aunpusten. Un ekj froag, Herr Jesus, daut du woascht de Hoaten fellen, jiedem eenen, waut emma de Noot es vondoag zemorjes. Jeff Fräd, jeff Freid, jeff Hopninj, jeff Gloowen un jeff Troost. Jesus, halp ons, daut wie wudden ons aun diene Vespräakjungen hoolen. Un wie weeten daut, daut du meenst daut goot met ons. Dankscheen, Jesus. We need no other hiding place. Our hope is safe within your name. This we know, this we know. Your promise never to forsake. Bloos siene Krauft auleen kaun ons raden, sien Bloot, von jieda Fluch, von jieda Kjäd, wua wie jebungen sent. Hee es jenuach toom ons raden. Amen. Halleluja. Jie kjennen dol saten. Dankscheen, Team, fa ons aunleiden. Un de Herr es goot. De Herr es goot. Un na, waut es de Prädicht, bloos mol stell, nich? Wie sent jewant, wie kjennen nich een Moment meist nich han von stell sennen, nich? Daut es en onse Kultua emma dolla soo, daut wie nich mea kjennen soo stell sennen. Wie wellen emma mea irjent waut dreien han, ooda saul irjent waut moven. Un wan ekj denkj, daut es, waut ekj Joaren trigj, dan sach ekj emma, daut junge Menschen, dee hauden äare Earbuds hia soo bie, nich? En äare Uaren. Un de ieeschte Dach säd wie daut aul, daut de Grootpapa's un Urgrootpapa's, dee han uk aul. Nä, daut fangt aula aun bloos to dreien. Daut aula endat sikj, nich soo? Hey, oba ekj hab vondoag ieeschtlich een Gruss junt to jäwen aula. Een Gruss von Evangelist Walter Neufeld. Hee fruach, aus ekj junt wudd jreessen. Soo, jie sent jejreesst von Walter Neufeld. Ekj trof am Friedach. See hauden doa en Cuauhtémoc un Correal, doa hauden see eene Evangelisation, waut see doa hauden. Un Friedach deed hee noch doa soo bie de Steinrich Bibelschool räden to Pastoren, to Diakonen. Un wieren enjelot doa soo. Un soo, ekj wia doa soo. Un doa doa soo bes trafen un wia doa oppjebut. Un yes, wia doa fresch doa soo. Un hee brocht een Wuat, besondasch aun Learasch un soo wieda. Foaken dan aus Learasch ha wie eenjemol, wie komen veleicht bie eene Städ un wie sent een bät konzentrieet aun eent, bloos aun de Dinja, waut wie doonen. Un eenjemol es daut fein, wan eena doa mol bloos foat un traft aundre. Un doa soo een bät Jemeenschoft haben met Gott un doa eene aunsporende Bootschoft hieren, Moot toospräakjen un soo wieda. Soo, daut wia een Säajen fa mie. Vondoag woa wie wieda gonen en onse Series von Wausen. Un wie sent noch, bekjikj wie ons een kjlienet Poat von de Apostel äare Lia, waut see lieren deeden. Wia bloos een kjlienet Poat, waut wie von daut deeden. Un vondoag jankat mie een bät een aundren Wajch to gonen, woo to wausen, woo kjenn wie wausen, woo kaun ekj wausen en mien Läwen? Woo kjenn wie Dinja doonen? Ekj jleew, daut es eenjemol wichtich, wie ons de Froag stalen doonen, daut wie, woo kaun ekj wausen? Waut brukt daut, toom daut ekj wausen? Un eent es, Aunstrenjunk brukt daut toom wausen. Daut brukt Aunstrenjunk, daut brukt, daut wie onsen Senn emma wada nie moaken, un daut brukt, daut wie op sent to niee Dinja, daut brukt, daut wie een Velangen haben uk toom wausen. Vondoag miene Bootschoft well ekj nanen, wausen en Jemeenschoft. Vondoag well wie von räden von, woo kjenn wie wausen en eene Jemeenschoft? En eene Jemeenschoft met Menschen un en eene Jemeenschoft met Gott. Woo kjenn wie doa wausen? Un ekj jleew, en Aposteljeschicht es eene sea goode Auntwuat doafäa. Un soo, wie woaren ons doa soo waut Varsch läsen. Un daut sajcht, et steit en Aposteljeschicht 2, Varsch 42. Un see bleewen bestendich en de Apostel äare Lia un Jemeenschoft, biem Brootbräakjen un em Jebäd. Un dan kjeem äwa aule Seelen eene Forcht, un derch de Apostel worden väle Tieekjens un Wunda jedonen. Un aul dee, dee toom Gloowen jekomen wieren, wieren toop un hauden aule Sachen jemeensom. Un see vekoften äa Hab un Goot un deelden daut mank sikj, doano aus en jiedrem daut fäld. See bleewen doabie, daut see aule Dach em Tempel toop kjeemen un jinjen uk en Hus to Hus, daut Broot to bräakjen, un see eeten met Freid toop un wieren vom Hoaten bie de Sach. See lowden Gott un hauden de Freid, daut aun aule Menschen goot toojedonen wia. Un de Herr brocht aule Dach soonen en de Jemeent nenn, dee doa seelich worden. Halleluja. De Jemeent, dee wos, woo wie, wäajens see deeden Dinja. Un wie wellen ons dise Dinja vondoag betrachten. Een Dinkj, waut et brukt, es Bestendichkjeit toom wausen. Wan ekj un du wellen wausen, dan brukt et, daut wie bestendich sent aun een Dinkj. Wan ekj räd väajen Sindach aul waut von de Foarmarie ooda von Jeschaften, soo wan wie doabennen bestendich bliewen, aunhoolent bliewen, dan kjenn wie wausen. Oba wan wie doabennen nojäwen doonen, saj wie, han onse Arnt, ha wie nu haulf opp dän Wajch, un opp eemol dan jäw wie opp, soo dan woa wie nich wausen aun onse Ackerie. Un soo uk em Jeschaft. Wan wie sent een Enj opp dän Wajch jekomen, oba opp eemol dan woa wie bloos mootloos, ooda wie jäwen opp, dan woat daut Jeschaft nich wausen. Soo, un soo es et en onse Läwes. Wie motten emma wada, wie motten doano sträwen, daut wie wausen kjennen. Un daut wie nich oppjäwen doonen. Soo aunhoolent sennen. Soo, see bleewen en de Apostel äare Lia, sajcht daut, see bleewen en de Jemeenschoft. Un vondoag well ekj een kjlien bät vetalen ieeschtlich von de Jemeenschoft unjarenaunda. Waut fa eene Jemeenschoft hauden see unjarenaunda, daut et wausen deed? Daut sajcht, un aul dee, dee toom Gloowen jekomen wieren, wieren toop un hauden aule Sachen jemein. Hia soo sajcht daut, see hauden aule Sachen jemein. Daut meent nu nich, daut dee aule jlikj väl hauden. Oba see wieren besorcht eena om dän aundren. Un ekj well ons met disen eenen Jedanken besonda vondoag beschaftjen. Un ekj saj beschaftjen, oba ekj well jlikj, daut wie disen eenen wudden catchen vondoag. Wan wie wudden soo sennen, soo aus de ieeschte Jemeent, dan wudd wie sennen, dan wudd wie eene Jemeent sennen, waut besorcht es om onsen Näakjsten. Woo wudd daut sennen, daut, wan wie nu wudden denkjen, bloos wie aus veleicht eene kjliene lokale Jemeent, wua veleicht 30 Famieljes sent, wie wudden eene besorchte Jemeent sennen. Eene Jemeent sennen, waut wudd besorcht sennen om onsen Näakjsten. Werkjlich besorcht sennen, nich bloos aun een Dinkj, oba aun aule Wäaj, wua wie bennen läwen doonen, besorcht sennen aun daut. Un nich mau bloos besorcht sennen, oba ons bekjemmren om dän Näakjsten, daut dän daut wudd goot gonen. See, daut es waut see deeden. See wieren bekjemmat om daut dän Näakjsten daut wudd goot gonen. Daut es wuarom see emma wada met Fräd toop wieren. Wäajen see wieren bekjemmat om dän Näakjsten. Wan wie werkjlich wudden bekjemmat sennen om onsen Näakjsten, dan wudd de Leew, wudd väl jrata sennen en onse Medd. Dan wudd wie wausen uk aun Leew. Wan onse Jemeenschoft wudd soo stoakj sennen, daut wie werkjlich wudden bekjemmat sennen. Dit es mien Velangen, daut wie wudden wausen, daut wie wudden bekjemmat sennen, eena om dän aundren. Daut sajcht nu nich bloos, daut de Prädja mott bekjemmat sennen om aule. Daut sajcht, see wieren bekjemmat eena om dän aundren. See wieren bekjemmat om eena dän aundren. Un daut moakt mie de Load leicht, doaraun to denkjen, daut nich ekj daut bloos aula bruck. Ooda de aundre Elders daut aula bruck. Daut wie daut aula toop, mott wie daut doonen. Randy Hill säd mol, daut wan du jleefst, daut du woascht een bät jefoodat woaren aum Sindach zemorjes, dan best du nich aun dän rajchten Wajch. Wiels dan woascht du nich daut kjrieen, waut die werkjlich fälen deit. Wiels die fält väl mea aus bloos aum Sindach zemorjes eene Stund toop to komen un de Bootschoft to hieren un to sinjen un soo waut. Ons fält väl mea. Daut es, bloos von doa woascht du noch nich auleen wausen kjennen. Die fält mea aus doa toom wausen. Oba daut es eene goode Städ toom wausen. Un de Schriewa sajen uk, daut es wichtich. Jesus haft daut aum Jeist de Menschen aunjespornt to schriewen, daut es wichtich, daut wie toop bliewen aus eene Jemeent un daut wie nich vejäten de Jemeenschoft von de Heilje. Soo, daut es wichtich doaraun. Soo, see wausen en de Jemeenschoft. Daut sajcht, daut see wieren soo besorcht, eena om dän aundren, daut eenje vekoften mau rajcht Dinja, om daut de Näakjsta kunn daut goot haben. Un aul mank daut, dan passieeden uk onjerajchte Dinja. Wie hauden jleewen, doa wia dan aules perfekt, nä? Oh, daut wia soo fein. Doa passieeden uk onjerajchte Dinja. Wie weeten daut von Ananias un Safira. See wieren sikj mol eenich jeworden, see wudden mol daut uk soo doonen, daut de aundre mol vekjeepen un daut no de Apostel äare Feet brinjen, nich daut Jelt, dee wudden daut fein vedeelen. Un dan weet wie daut, daut see wieren sikj eenich jeworden, see wudden mol lieejen. Un daut brocht schlajchte Frucht. Un ekj saj nu nich, daut wan du woascht lieejen, daut du woascht soo stoawen, soo aus see deeden. Oba daut brinjt, lieejen brinjt emma eene Folj met sikj. Un soo, fa an wia daut de Doot. Daut es wichtich, daut wie kjikjen doonen, daut wie onse Näakjste, daut dee daut waut goot haben. Daut wie woaren besorcht sennen om onse Näakjsten. Un hia soo well ekj een Punkt uk rutbrinjen. Hee sajcht hia, daut see deeden daut aun de Jemeent. Daut sajcht nich, daut see nu de gaunze Staut deeden, soo Staut. See deeden daut aun de Jemeent. Daut de Jemeent, dee wia jesunt, dee wia stoakj. Wua wie, wiels see wieren bekjemmat eena om dän aundren. Daut sajcht nu nich, daut see sullen de Oame jäwen, daut sajcht daut, un see jeewen de Oame, oba daut wia nich, daut see nu de aundre krakjt soo väl jeewen aus waut enne Jemeent wia. Soo, see wieren bekjemmat besonda om de Jemeent. Soo wausen enne Jemeent en soone Wies. See wieren besorcht om daut, daut see wudden en äaren Kjarpa, doa wudden see jesunt sennen, see wudden kjarpalich stoakj sennen un soo wieda. See wieren bekjemmat doarom, daut äare Seel wudd jesunt sennen, daut see wudden mootich sennen en äaren Jeist un soo wieda. See wieren besorcht doarom. See kjemmaden sikj doarom, daut see wudden, aul dise Neeten, dee wudden jetroffen woaren. Daut es emma wada wichtich, doaraun to denkjen, daut wie dän Näakjsten woaren Goodet doonen. Wan wie uk eensjemol, dan denkj wie veleicht uk soo, wie kjanen ons veleicht nich aula sea goot unjarenaunda, un dan denkj wie veleicht eensjemol soo, jana, daut es veleicht eene stolte Persoon. Hab wie ons daut jedocht? Jana, dee es veleicht stolt. Jana, dee haft daut veleicht aundasch aus waut ekj jleew. Dee haft daut aundasch. Wan ekj aun denkjen doo, eensjemol dan hab wie Menschen kjanen jelieet. Dan ieeschtlich hab wie een aundret Denkjen von de Persoon, aus wan wie dee haben kjanen jelieet, nä? Ekj hab mol soo jedocht von eene Persoon, dee wudden soo un soo, soo wieren dee. Oba aus ekj dee ieescht kjanen lieed, dan wieren daut Lied voll Deemoot, voll Leew, voll Besorjnis un soo wieda. Ieescht haud ekj jedocht, daut wieren stolte Lied en soo Staut. Ekj haud eenen Pastor, ekj am sea kjanen, ekj docht soo, Maun, dee es, ekj jleew, hee meent, hee haft noch een bät sien Kolla een bät goot stell, nich? Ekj docht soo aun mie. Like, hee wia sea prideful, docht ekj. Aus ekj am ieescht kjanen lieed, wia hee eene aundre Persoon. Bloos wäajens, woo emma siene Utsach von mie leet, wia nich de Woarheit. Un krakjt soo steit uk, ekj erinna mie en 2011, dan wia wie en de Bibelschool, dan wonden wie doa soo aun, doa soo aula toop soo to sajen, unja een Dak, un wie en aula äare kjliene Apartments ooda Stowen, waut emma, un dan säd dis eena, lota vetald, sajcht hee, Maun, ekj docht soo, waut woa wie hia met dise groote Lied? Oba säd hee, aus wie hia ieescht kjanen lieren, dan wia daut waut aundret bennen aus waut wie jedocht hauden von buten. Un soo wia een aundret Poa Lied. See hauden uk een faulschet Denkjen von ons jehaut un vetalden see ons daut, waut see ieeschtlich jedocht hauden un waut see oba lota ons hauden, ons oba werkjlich jediscovered hauden. Un see, daut es foaken, wua uk aun onse Jemeent un soo wieda, onse Näakjsten, wua wie nich leicht soo denkjen, dee es soo un soo. Wua wie de Persoon leewa kjanen lieren, toom daut wie wausen kjennen, dan woa wie sajen, oh, dee Persoon es väl, väl aundasch aus waut ekj docht. Wie doonen foaken aun soone Wajch ons trigjhoolen von wausen. Oba daut es een gooda Wajch, daut wie dän Näakjsten kjanen lieren, daut wie wäajen wie Jemeenschoft brucken unjarenaunda, toom daut wie ons kjanen lieren, daut wie seenen, waut fa goode Sieden dee haben. Oh, veleicht saj wie, well, dan hab ekj fuaz noch de schlajchte Sied jeseenen. Veleicht jo, oba wan wie aun de schlajchte Sied kjenn wie dän Näakjsten halpen, enne Städ daut wie bloos doa verbie gonen doonen. Wie kjennen dän Näakjsten halpen, wiels dee haft uk goode Sieden. Jiede Persoon haft goode Sieden un jiede Persoon haft wesse schlajchte Sieden, wan wie dän kjanen lieren doonen. Un daut es wäajen wie eensmol doa sent, wua wie sent, nich soo? Un daut es wäajen eensmol jeft eena ons doa Rum un de Näakjsta jeft dän aundren doa Rum. Oba ons unjarenaunda bekjemmat sennen, daut es, wan wie woaren wausen. Wan wie woaren bekjemmat sennen, woo jeit dän Näakjsten daut, ooda woo es de Näakjsta? Daut wie soo daut wausen doonen. De aundre es, daut see wieren uk bestendich, un daut see wudden daut Broot bräakjen. Soo sajen, daut Owentmol hoolen. See wieren bestendich aun dise Sach. Daut see wudden daut Broot bräakjen. See wudden väl Owentmol haben. En Aposteljeschicht 6, Varsch 2 sajcht et: Dan roopten de 12 de Jinja aula toop un säden: Daut es nich rajcht, daut wie unjaloten daut Wuat to prädjen un aun dän Desch to deenen. See wieren, de Apostel, see wieren bestendich doaraun, dit es waut see wullen. See wullen daut Wuat prädjen un see wullen Owentmol hoolen met de Menschen. Daut es wuarom see besorcht wieren. Wan aundre, doa wieren Kloagen, daut de Jemeent, doa wia dit un daut un jant nich. Eemol wieren de Wätfrues, daut dee wort hinjaloten, eemol wieren aundre Sachen. Soo wieren de veschiedenste Sachen, waut doa wia, wua Soton brocht un wull de Jemeent vestieren, dee wull Spolungen brinjen un soo wieda. Oneenichkjeit. Oba hia soo sajen see, wie wellen nich loloten aun soone Dinja aus dit. Dan woa wie ons leewa mea sieekjen, wan daut soo fält, wan ons daut sitt, daut daut fält. Dan wudden see leewa mea Menschen sieekjen, waut dee wudden halpen, toom daut, daut see wudden aula bedeent woaren un soo wieda. See wieren bestendich doaraun. Un see jinjen uk von Hus to Hus. See wieren en Hus. Waut ekj saj? See, äare Kjoakjen, dee wieren uk en de Hiesa. Dee wieren nich bloos en dän Tempel, äare Kjoakjen, dee wieren en een Hus. See, väle Kjoakjen, dee haben kjliene Gruppen, nich soo? Un wie wellen eemol aunfangen. Some haben wie noch nich een groot jenuach Interesse doafäa, soo dan doo wie daut noch, soo to sajen, toochloten, nich? Fang wie eene Grupp, oba soo to sajen, doa fält sikj soo, doa fält ieescht mol mea een Velangen, toom daut wie wudden mea kjennen soone Dinja doonen, toom daut wie wudden wausen en däm Wajch. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut wie uk aun onse Hiesa, wan wie toopkomen doonen met Frind, daut wie doa soo Jemeenschoft haben, unjarenaunda vetalen, woo goot ons Gott es. Wan wie met Frind toopkomen doonen, woo sea vetalen wie von de Harlichkjeit, woo Gott sikj bewiesen deit en onse Läwes, woo hee to ons räden deit, woo sea vetalen wie doavon. See, doa en daut kjenn wie wausen. Ekj wensch, jleew, ekj kaun en daut wausen. Ekj kaun met daut wausen, wan ekj dän Näakjsten foa un spazia met dee, daut ekj vetal von woo goot Gott es. Wie vetalen jemeenschoftlich, daut wie ons unjarenaunda hoolen, waut wie beläwen doonen. Unjahoolen un waut wie beläwen doonen von Gott. Un met Gott. Wäajens daut spornt ons aun, onsen Gott dolla to sieekjen un to seenen, wäa hee werkjlich es. Daut es wichtich, daut wie toopkomen doonen un daut wie vetalen doonen en onse Hiesa, von woo goot Gott es. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie nich emma bloos met dän Selfstjen ons vetalen. Daut es fein, daut wie, wan wie nu Frind haben, met dee waut wie toop sent, daut wie haben eemol nu Frind, wäa ons, sent ons baste Frind sent, oba dan de aundre sent uk Frind. Un dee Frind, dee woa wie nich sellen hinjaloten. Wie woaren uk sellen met dee toop komen un met dee Jemeenschoft haben un von dee, von Gott vetalen un soo wieda. See deeden aul dit, dan deed, waut, un see, dan deed, wan see dit toop komen deeden un aules, daut sajcht, un see kjeemen toop, un see eeten toop met Freid. Daut wudd wie veleicht uk aul, daut, eene, daut, wie, äten kjenn wie aul, nich soo? Oba kjenn wie daut met Freid, dan kjenn wie daut met de Jemeenschoft doonen, daut met Gott en onse Medd es, wan wie toop sent, un soo daut wie aun denkjen doonen, Gott es hia soo met ons, dee haft ons vesorcht fa dit, wie sent jesäajent aun dit Gaunze, un soo, daut es wichtich, daut wie doa no kjikjen doonen, daut wie jesäajent sent, un daut wie met Freid daut doonen, wiels wie, Gott haft ons jesäajent, wie kjennen met Freid toopkomen un äten un schaftich sennen un ons vetalen un von woo de Herr jnädich es en aul onse Wäaj. Daut es woo see wausen deeden. See wausen en dise Jemeenschoft un see wieren väl toop. Un see sajcht uk, daut see wieren aule Dach, kjeemen see toop en dän Tempel. See kjeemen aule Dach toop. Wow, aule Dach em Tempel, wanea wudden wie doa noch waut jedonen kjrieen, nich? Ekj weet nich, woo see daut jedonen haben. See kjeemen aule Dach toop un hauden Jemeenschoft. See bäden toop un hauden goode Jemeenschoft. See hieeden Prädichten un soo wieda. See wausen soo stoakj, wiels see wieren aule Dach, wieren see toop. Wan wie nu nich aule Dach toop komen, oba ekj jleew, et es wichtich, daut wie toop komen doonen un daut wie Jemeenschoft haben, daut wie nich vejäten doonen, von wäa ons Näakjsta es un waut dee veleicht derchgonen deit, woo wie dän kjennen een Säajen sennen. Un woo wie kjennen onse Freid eena met dän aundren deelen. Wie denkjen bloos aun de Trurichkjeit, waut de Näakjsta veleicht derchjeit. Oba veleicht es doa eene groote Freid, waut de Näakjsta derchjeit. Un daut wie ons, ooda ekj derchgo, un wie kjennen ons dee unjarenaunda vetalen, waut fa eene Freid wie haben aun Gott. Un daut ons daut Moot toospräakjt met dise Freid, waut wie haben. Wiels de Freid von dän Harn es onse Krauft, sajcht daut Wuat Gottes. Daut es onse Krauft. Soo, see kjeemen toop en dän Tempel, see kjeemen toop om to bäden un soo wieda. Un daut sajcht, daut see kjeemen uk toop. See, em Oolen Testament, doa see wie emma bloos de Mana, un em Nieen Testament, doa es uk meistens bloos de Mana emma to seenen, oba doa wieren uk dise Frues. Wiels wie weeten, to dee Tiet em Oolen Testament, doa wieren de Frues, wieren läach doajestalt. Jesus oba kjeem un sajcht, daut de Frues sent jlikj met de Mana. Hee sajcht, doa es entwäda, Du best entwäda Maun ooda Fru, du best entwäda een Griech ooda een Heid, sent aula Menschen. Un soo doaraun to denkjen, wie sent aula, soo daut wie nich mau bloos aus Maun, oba uk aus Frues, Mana un Frues toop. Daut sajcht, see kjeemen toop. En Aposteljeschicht 2, Varsch 14 sajcht et, dee wieren sikj aula eenich aum Jebäd. See wieren sikj aula eenich aum Jebäd. Daut schloot uk de Frues, daut schloot uk dise Frues aun. Un Maria, Jesus siene Mutta un siene Breeda. Jie seenen hia, see wieren, see kjeemen aula toop. Doa wieren de Jinja, de aule Menschen, waut doa wieren seelich jeworden, waut hauden Jesus aunjenomen. See kjeemen toop, de Frues kjeemen toop un soo wieda. Un wan ekj aun denkj, daut Jesus, hee sach emma uk dise Frues, un hee proowd de Kultua to endren, daut de Welt, de Menschen sullen, de Mana sullen seenen, doa wieren nich bloos de Frues, waut doa sullen doljerant woaren, oba dee sullen met oppjehowen. See, em Oolen Testament, doa woat et jerät von, woo schlajcht de Fru es, daut dee de Mana doonen to de Sind vefieren. Oba Jesus sajcht daut aundasch. Jesus sajcht: "Jie Mana, pausst opp, wan jie han eene Fru met Lost jekjikjt, dan ha jie aul jesindicht." See, hee dreit daut hia soo om. Hee sajcht: "Hey, wie sent veauntwuatlich fa ons Läwen. Nich, es nich eene Persoon, waut ons vesieekjen deit, ooda soo wieda, oba daut sent wie, waut wie motten oppaussen no ons." Daut es, woo wie wausen kjennen. Daut es, woo wie kjennen met de Frues toop, wie sellen onse Frues opphäwen un daut dee sent jlikj met ons. Toom Gott lowen un priesen. Dee sent jlikj met ons. See kjennen komen un bäden. Un wie seenen väle von dise Jeschichten. Veleicht wudd ekj dit han sult fa de Frueskonferenz roopen, nich? Oba ekj jleew, dan es daut dan hia de Mana daut nich. Ekj wudd well han, daut de Mana sellen daut hieren, daut de Frues sent wichtich. Jesus, Maria wia wichtich en de Staut. Aposteljeschicht 6, Varsch 4 sajcht et: "Wie oba wieren aunhoolent toom bäden un daut Wuat to prädjen." Waut sajcht hee? Hia sajcht hee wada, see wieren aunhoolent met waut? Met bäden. Ekj well ons een kjlien bät kjikjen. Jemeenschoft han es bäden, met Gott Jemeenschoft han. Amen. Un hia rät hee von, woo Jemeenschoft to han. Aunhoolent Jemeenschoft han met Gott. Reema 12, Varsch 12 sajcht: "Siet froo en june Hopninj, jeduldich en jun Lieden, aunhoolent em Jebäd." Hia sajcht hee, wie sellen froo sennen en onse Hopninj, aunhoolent sennen, wan wie lieden, aunhoolent em Jebäd. Jeduldich sennen. En onse Jebäda un aul daut, waut wie derchgonen, sell wie jeduldich, wan wie lieden, dan, oba dan sell wie aunhoolent sennen toom bäden. Aunhoolent toom bäden. Wie sellen aunhoolent sennen, nich opptojäwen. Hoolt aun met bäden, siet waka un dankboa. Emma wada, well wie waka sennen un sellen dankboa sennen. Daut es, woo wie wausen kjennen. Daut es, woo wie wausen, wan wie waka sennen un dankboa sennen. Reema 8, 26 sajcht: "Ut Jnod, un jrod soo halpt de Jeist ons en onse Schwakheiten, wiels wie weeten nich eemol, woo wie soo rajcht bäden sellen. Oba de Jeist bät fa ons en onse Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa han." Hia soo es waut sea Interessauntet, waut ekj jleew, waut sea wichtich es, waut wie dit seenen, woo de Jeist schaufen deit un woo to bäden un woo de Jeist ons halpt. Hee sajcht, hee halpt ons en onse Schwakheiten, sajcht hee. Wiels wie nich, waut sajcht hee? Un hee sajcht, hee bät en onse Schwakheiten, oba de Jeist bät fa ons met onse Jefeelen, daut wie nich Wieed doafäa han. Hee sajcht, hee bät waut? Met onse Jefeelen. Doano aus wie feelen, doa bät de Jeist uk fa ons. Halleluja. Daut es een mootspräakjendet Wuat, daut de Heilje Jeist, dee bät en onse Jefeelen, en onse Schwakheiten, dee bät hee. Wan ekj aun denkjen doo, un ekj en miene Schwakheiten sie, wua emma ekj veleicht kort komen doo, doa bät de Jeist uk fa mie. Un dee es bekjemmat om miene Jefeelen. De Jeist es bekjemmat om diene Jefeelen un doano woat hee bäden. Foaken woaren Jefeelen doljerant. Un ekj weet, Jefeelen kjennen ons väle onrajchte Dinja brinjen. Oba wan doa nich Jefeelen wieren, dan wudd de Jeist nich kjennen soo daut fa ons bäden. Wan doa nich een Jefeel wia, dan, un nich een Jefeel wia, dan wurscht du nich doa, wua du vondoag wurscht sennen. Dan wurscht du nich han Jesus aunjenomen aus een Herr un een Heilaunt, wan du nich de Jefeelen haudst, daut die fält een Rada, daut die fält een Treesta. Dan wurscht du daut nich han. Dee sent wichtich en onse Läwes. Mau bloos oppaussen, daut wie ons nich loten veleiden met onse Jefeelen, oba daut wie, de Jefeelen sent wichtich. Un hee, dee onse Hoaten unjasieekjt, weet, waut de Jeist em Senn haft, wiels de Jeist bät fa de Heilje, doano aus Gott daut jefelt. See, de Jeist, dee bät fa ons, doano aus am daut jefaulen deit. En een aundren Varsch, aus wie laus wie ieescht, hee bät en onse Schwakheit. En eene aundre Äwasatunk sajcht hee, hee bät, wie bäden, un wan wie daut nich weeten, oba wie bäden met ons Stähnen, ooda met ons Brummeln, bäd wie, wan wie uk nich de Wieed han toom bäden. Wie brinjen waut ver to Gott, wan wie eenjemol nich de Wieed krakjt han, woo krakjt to bäden. Oba wie kjennen dan brummeln. Du kaust brummeln to Gott, wan du nich krakjt de rajchte Wieed weetst, kaust brummeln to Gott, hee weet krakjt, waut du west. Halleluja, nä? Du brukst nich de rajchte Wieed han, hee weet doano, waut die fälen deit, un waut du ut best. Hee weet nu, waut du ut best. Filippa 4, Varsch 6 sajcht, es dit: Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sennen. Emma wada sajcht hee dise Dinja too. Eenjemol sajcht hee nich jieda Dinkj, oba emma brinjt hee jewesse Dinja nenn. Sajcht, Bäden met Prachren un Dankscheen sennen, aules weeten, waut junt fält. Wie sellen to Gott komen, sellen am aules weeten loten, waut ons fälen deit. Woo, oba hee weet je doch aules, nich soo? Oba hee well daut ut ons Hoat hieren, waut ons fälen deit. Wie sellen nich besorcht sennen. Hee well han, wie sellen met Dankscheen no am komen, weeten, daut hee kaun aule Dinja, hee deit aule Dinja un danken fa de Dinja, waut wie han, un am weeten loten, waut ons fälen deit. Daut wie am bloos weeten loten, ons fälen Dinja. Ons fälen de Dinja. 1. Johanes 5, Varsch 15 sajcht: Un wan wie weeten, un wan wie weeten, daut hee ons hieet, woa wie, waut sajcht hee, woa wie am waut, wan wie am om waut froagen, daut woa wie uk, dan woa wie daut uk kjrieen, no daut, waut wie jebät han, sajcht hee. Hee sajcht, wan wie no daut woaren froagen, wan wie froagen, dan weet wie daut, daut wie daut kjrieen dan. See, wan wie bäden, dan komen wie nich met een Twiewel no am. Wie komen met eene Sechaheit no am, daut hee hieet ons un daut hee onse Jebäda erhieren deit. Hee erhieet onse Jebäda. Daut wie froo sent doaraun. Ekj jleew, daut jeft ons Moot, to weeten, daut hee erhieet onse Jebäda un daut hee jeft ons doano, aus wie, waut wie froagen dan. Veleicht sell wie mol aunfangen, jrata to froagen, aus waut wie bat nu han, nich soo? Veleicht sell wie mol aunfangen, jrata to dreemen, aus waut wie bat nu han. Dit es waut ekj jleew, waut ekj sell un waut du sust. Wie sellen mol jrata dreemen, mol jratre Jebäda han. Wäajens nich bloos de Jebäda, waut wie jleewen, waut ekj kaun veleicht doonen, wua Gott mie veleicht bloos saul aun halpen. Oh no, Jebäda, waut soo groot sent, wua ekj nich kaun werkjlich een Poat to doonen, oba bloos hee woat sien Poat kjennen to doonen. Un dan woat daut erfelt woaren. Un daut hee sikj kaun bewiesen, daut hee groot un aulmajchtich es. Ekj jleew, daut es, wua wie sellen dreemen un sieekjen un jratre Jebäda han. Dreemen von waut fa ons onmäajlich es, es fa Gott mäajlich. Un doaraun denkjen, met Gott es aules mäajlich. Doano to sträwen, daut wie weeten, met Gott sent aule Dinja mäajlich. Efeesa 6, Varsch 18. Dit doot aula em Jebäd un bät Gott om Help. Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont. Wie sellen emma bäden, wan de Jeist ons aunmonen deit doatoo. Blieft waka un jäft nich no met bäden. Bät fa aul dee, dee to Gott sien Volkj jehieren. Hia deit hee ons uk befälen, daut wie sellen bäden fa aul de Kjinja Gottes, daut wie fa dee woaren bäden. Daut wie em Jebäd sent un enstonen doonen fa onse Näakjsten, fa onse Breeda, fa onse Sestren opp de Welt, daut wie enstonen doonen fa dee. Un Gott woat ons doaderch halpen. 1. Timotäus 2, Varsch 8 sajcht: Waut ekj nu haben well, es daut de Maunslied, wua emma see sent, bäden. See sellen heilje Henj opphäwen kjennen un nich Bettanis un Twiewel em Hoat haben. Hia soo es noch een Wajch, woo wie kjennen aunwausen. En onse Jebäda, en Gott aunbäden. Hee sajcht, Hee spornt besonda de Mana aun. Wäajens de Mana es daut foaken schwanda, waut to doonen, aus de Frues daut es. Un ekj jleew, daut es wuarom hee besonda de Mana aun, daut wia, sajcht, see sellen bäden un see sellen heilje Henj opphäwen kjennen. Un dit kaun ekj un du wausen. Daut wie kjennen heilje Henj opphäwen. Wuarom? Wäajens Gott well daut han. Daut es wuarom. Gott well han, daut wie sellen kjennen heilje Henj opphäwen. Un daut wie bäden doonen. Un daut wie enstonen doonen. Daut wie ons nich schämen, to Gott to komen. Un woagen onse Henj no Gott opptohäwen un am bloos eefach aunbäden ooda am no Dinja froagen, daut wie de Henj opphäwen doonen un een Velangen han doano, no daut, waut Gott well han, waut wie sellen doonen, woo wie sellen no am komen. Hee well han, du saust soo no am komen, daut du diene Henj kaust opphäwen no am un am lowen un priesen. Un dan sajcht hee oba uk, daut wie sellen bekjemmat sennen doarom, daut wie nich woaren Bettanis un Twiewel en ons Hoat han. Doarom bekjemmat sennen. See, wan wie Bettanis han un Twiewel han en ons Hoat, dan felt ons daut schwoa, Henj opptohäwen. Dan felt ons daut schwoa. Daut deit. Ekj jleew, daut weetst du un ekj weet daut. Ekj jleew, hab wie veleicht aul aula erfoaren. Soo daut wie, hee sajcht, wie sellen bekjemmat sennen doarom. Daut nich Dinja en ons Hoat schlajcht sent, oba daut dee jesunt sent. Daut ons Hoat jesunt es, toom daut wie kjennen heilje Henj opphäwen un am lowen un am priesen. Daut sajcht, daut an kjeem aula de Forcht aun. See wieren en de Forcht fa Gott. Nich Angst fa Gott, oba en de Forcht fa Gott. See wieren unja daut, daut see Gott leewen, daut see wullen sest nich stoonen, aus Gott toom Jefaulen läwen. See, daut es nich, daut wie Menschen bloos toom Jefaulen läwen, oba daut wie sellen doano sträwen, daut wie Gott toom Jefaulen läwen doonen. Daut wie am doonen. Daut es eene Forcht, waut en ons bennen es, wan wie doano sträwen, daut wie woaren Gott jehuarsom sennen. Daut sajcht, daut derch de Apostel kjeemen väle Tieekjens un Wunda. Un daut sajcht uk, daut see kjeemen un see lowden Gott un wieren bloos voll Freid fa waut de Herr aules en äare Jemeent deed. Un sajcht, soo stoakj wia de Jemeent. Wan wie dise Dinja woaren doonen, dan woat eene lokale Jemeent wausen. Wan wie woaren besorcht sennen, eena om dän aundren. Wie woaren Gott lowen un priesen. Wie woaren am froagen. Un weeten, daut hee ons daut woat jäwen, wua wie am no jefroacht haben, dan woat et wausen. Dit es, woo wie kjennen wausen. Dit es, woo Gott ons daut haft väajesat, woo wie kjennen wausen. Hee haft ons goode Dinja jejäft, woo wie daut kjennen. Daut wie bestendich bliewen. Well, un ekj denkj doaraun, well wie bestendich bliewen em Bäden. Well wie bestendich bliewen em Toopkomen. Un ons unjarenaunda waut achten. Ons unjarenaunda besorcht sennen om dän Näakjsten. Soo stoakj. Well wie toopkomen hia, en dit Hus, waut wie jebut haben, wua wie wellen Gott lowen un priesen. Well wie hia soo toopkomen am Bäden. Un well wie en onse Hiesa toopkomen. Un well wie am lowen un priesen. Well wie am aunbäden. Well wie daut Owentmol hoolen. Jo, un ekj well to dise Tiet sajen, daut brukt nich aunjeleit sennen von dän Prädja ooda von dän Eltesten, om daut du kaust daut Mol to die nämen. Wan du met diene Frind toop best un jie haben goode Jemeenschoft met Gott un haben goode Jemeenschoft unjarenaunda, krakjt doa en däm Moment, wan jie feelen, daut de Jeist junt doatoo aunmont, kjenn jie daut Mol to junt nämen, jie kjennen daut Broot bräakjen, jie kjennen dän Wien drinkjen, jie kjennen daut äten un drinkjen. Wäajens daut es, waut de Herr well. Wie sellen ons erinnern, daut hee es goot un hee es jekomen, ons to raden. Daut es, wuatoo hee jekomen es. Un daut es, waut wie ons emma wada sellen ons met beschaftjen. Daut wie sellen iernstlich bie de Sach sennen. Daut es, waut see wieren, daut es, waut wausen deed. Iernstlich bie de Sach sennen. Nich mau, daut sajcht, see wieren iernstlich un äa Hoat wia gaunz doabennen. Met iernstlich sennen un ons Hoat doamet aunhan. Daut es, wan daut waut wausen. Daut es, wan daut wausen kaun. See hauden emma wada dise Jemeenschoft met Gott. 1. Johanes 1, Varsch 3 sajcht et dit: Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt uk bekaunt jemoakt. Doaderch kjenn jie met ons Jemeenschoft haben, un onse Jemeenschoft es met Gott, däm Voda, un met sienen Sän Jesus Christus. de Jemeenschoft haben. Hee sajcht hia: Ekj hab junt daut weeten jeloten, woo jie kjennen Jemeenschoft haben, doaderch hab wie dise Jemeenschoft. Un soo doa kjenn wie Jemeenschoft haben met Gott, onsem Voda, un met Jesus Christus. See, de Jemeenschoft haben met am es sea, sea wichtich. Sträwen no eene Jemeenschoft met onsem Voda un met Jesus ooda met dän Heiljen Jeist. Filippa 1, Varsch 1 sajcht: Mucht bie junt eena dän aundren, saul ons mootich moaken en Christus. Treest jie junt leeftolich. Hab jie em Jeist Jemeenschoft. See, hee sajcht hia: Moakt bie junt eena dän aundren mootich en Christus. Daut doa wia. Moakt jie junt unja, see, nu rät hee nich mea bloos von aus see sent aun de Jemeenschoft, daut es aun de Kjoakj toopjekomen. Hia rät hee von butakauns. Moakt jie junt unjarenaunda mootich en Christus. Treest jie junt leeftolich. Hab jie em Jeist Jemeenschoft. Sent jie junt vom Hoaten goot un kjenn jie metfeelen met dee, waut lieden? See, hee frajcht hia soo: Kjenn jie dit doonen? See, dit es waut hee well. Hee well haben, wie sellen Jemeenschoft haben met Jesus. Wie sellen ons unjarenaunda leeftolich treesten. Un wie sellen Jemeenschoft haben en dän Jeist. Jemeenschoft haben en dän Jeist Gottes. Jemeenschoft haben un bloos mol Tiet nämen un ons bloos mol, eenjemol bloos stell sennen, bloos horchen, waut hee sajcht, näakjstet Mol trigj vetalen, näakjstet Mol froagen un hee auntwuat. Bloos mol Jemeenschoft haben met am. Daut brukt, daut wie ons von Hoaten goot sennen. Un metfeelen, wan de aundre lieden deit. Daut es waut daut brukt. Soo daut hia wie wausen. Ekj well froagen, aus daut Worship Team woat noppkomen. Hia es een aundra Varsch, sajcht et, es dit. Varsch 2. Dan muaken see, daut muak mie soo rajcht froo, daut jie junt eenich wieren. Junt aule, sajcht et, daut see sikj bloos, see wieren bloos mol froo aula toop. Un daut es, wua wie sellen no sträwen. Junt goot vedroagen un no eenalei sträwen. Daut es waut wie sellen. Wie sellen ons vedroagen kjennen un no eenalei sträwen. Wie sellen ons unjarenaunda vedroagen kjennen un no eenalei sträwen. Waut es daut? Eene Jemeenschoft haben unjarenaunda, eene Jemeenschoft haben met onsen Voda em Himmel, met Jesus Christus un met dän Heiljen Jeist. Jemeenschoft haben. Soo daut hia wie wausen, wan wie woaren ons sträwen doano sennen, besorcht sennen. Daut waut brinjt ons to eene Jemeenschoft. Vondoag jankat mie een bät aundasch to doonen. Jeweenlich, wan wie sinjen, dan stonen wie opp. Oba vondoag wudd ekj froagen, aus jie wellen, kjrieen daut de Lichta dimm, hia bennen. Un ekj wudd froagen, soo stell. Jie wudden doa, wua jie sent, setten, brucken nich oppstonen. Krakjt doa soo setten, dan sellen june Uagen toomoaken. Konzentrieet aun june Jemeenschoft, waut jie kjennen haben met dän Voda. Aus see sinjen doonen, veleicht de Wieed, waut see sinjen doonen, ooda wan aundre Jedanken aun junt komen, froacht dän Voda un denkjt, un hee woat junt auntwuaden. Eene Jemeenschoft haben. See, fa mie es, mie jeit daut sea scheen, toopkomen, Gott aunbäden, met junt aula toop. Jeit uk scheen, wan Frind aunkomen un soo wieda, kjenn ekj goode Jemeenschoft haben, soo daut. Oba weetst, waut mie noch scheen jeit? Mie jeit daut scheen, bloos noch mol en onse living room setten. Em Saul dän Recliner rut, setten doa, moaken goode Musikj aun, goode Praise and Worship aun, un bloos mol stell sennen. Un bloos mol aules aunnämen, waut de Herr von ons haft. Un eenjemol dan weet eena nich krakjt, waut von de Wieed sikj to räden to Gott, woo dankboa eena es. See, dan kaust en Tungen bloos komen to am, un kaust en Tungen bloos bäden to am. Soo, daut wia too weinich. Bloos en Tungen komen un bäden to am. Veleicht sajchst du, daut feelt sikj veleicht, veleicht hast du daut noch kjeenmol jedonen. Veleicht hast du noch kjeenmol. Ooda wurscht nich mol. Daut dien Jeist kaun bäden to Gott. Daut du kaust em Jeist bäden to dienen Voda. räden, Jemeenschoft haben. Krakjt dan, woo sikj daut hieet. See, wie doonen noch, wie onse Musikj tus aunmoaken doonen. Wie haben aula onse ieejne, eensmol haben, kjennen aula toop Jemeenschoft haben. Wie haben aula onse ieejne Connection met Gott. Eena sett, eena kjneet, eena haft veleicht Henj opp, eena sprinjt veleicht. Eena bät en Tungen. Un wie denkjen soo, wiels Paulus mol jesajcht haft, doa sent fief goode Wieed sent bäta aus 1000 en Tungen. Soo, doa es ons daut nich wichtich en Tungen. Woo hee sajcht, daut hee bät mea aus aule aundre en Tungen, soo daut wia wichtich to am. Veleicht wan du, un aus see daut Leet woaren spälen, bloos lot et rut. Du hast de Frieheit, en Tungen to bäden. En dit Jebied. Du hast de Frieheit. Du hast de Frieheit. Herr, aus wie ons wellen onse näakjste poa Minuten Tiet nämen, toom besondasch bloos met die connecten, Jemeenschoft haben. Ekj bäd, daut du wurscht, daut jieda eena wudd kjennen op sennen, daut doa wudd kjeen Stierendet sennen tweschen jieda Persoon un die. Daut doa wudd aula Wajch sennen. Daut jieda eena kaun Jemeenschoft haben met die, kaun die hieren. Un kaun die aunbäden. Wiels du west Jemeenschoft haben met ons. Halp ons to wausen en onse Jemeenschoft met die un met onse Näakjsten. Halp ons to sennen besorcht. Un halp ons, daut wie onse Hoaten soo rajcht bie de Sach sent. Om daut du woascht veharlicht woaren. Halleluja, Jesus. We need no other hiding place. Our hope is safe within your name. This we know, this we know. I will call. jebroaken. Un doawäajen kaun jieda eena von ons perseenlich no Gott komen. Oba uk nich derch dän Noba, du kaust selfst perseenlich no am komen. Välmol dankscheen fa daut Wuat, Eb. Mie es et interessaunt, ekj weet nich, aus dise Bootschoft bloos fa mie jewast es, oba maunchmol aum Sindachsmorjes, wan wie ons reed moaken to Kjoakj, dan hab wie eene aundre Kjoakj aun, waut doa livestream deit, un dan, jo, dan hab ekj noch tweemol krakjt daut selwje. Jo, un dan jleew ekj, okay, wan daut aul tweemol jesajcht worden es, I guess, dan es daut emol werkjlich fa mie jewast. Ekj weet nich, hia veleicht bloos eemol jehieet, ekj jleew, daut es wäajen doano fa junt, oba ekj haud von doa noch tweemol noch waut rein jehieet, soo. Dan mol sajen wie dan daut confirmation, nich? Soo. Hop jie eene goode Wäakj, habt Jemeenschoft met Gott. Doot met soo Fee deit. Daut Fee deit wada kjeewen. Weet jie, woo Fee deit? Doot met wada kjeewen, waut wie Sindach hieren. Un waut wie wausen. Un waut wie jelieet haben. Un daut utläwen. Amen. Siet jesäajent. Oppstonen, ver jie rutkomen, woa wie noch kjlien Enjstje sinjen.